Хараҥа хос, күөх сирэй, Ааныс диэн сурутааччыбыт ыыппыта. Урут оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпына, оҕо үксэ интэринээккэ олорон үөрэнэрэ. Биһиги аҕыйах кылаастаах оскуолабытыгар оҕолор чугастааҕы нэһилиэктэртэн эмиэ кэлэн олороллоро, үөрэнэллэрэ. Мин дьиэлээх, дьонноох да буолларбын, тоҕо эрэ оҕолорго ымсыыран, кинилэри кытта бииргэ буолаары күүспүнэн интэринээккэ олохсуйбутум. Интэринээччиктэр бары биир ыал оҕолорун курдук буолалларыгар уруккуттан ымсыырарым. Бары бииргэ уруок ааҕар, оонньуур, доҕордоһор этибит. Оскуолабыт остуораһын Дуняны кытта үчүгэйдик билсэр буоламмыт, атаахтаан оскуола күлүүһүн илдьэ хааларбыт. Киэһэ онно тиийэн уруок аахтабыт, мустабыт дэһэрбит. Ол эрээри уоран хаартылыырбыт, сасыһа оонньуурбут. Биирдэ кыһын хараҥарыыта хаһыа да буолан оскуолаҕа оонньуу бардыбыт. Интернет чугас буолан начаас түмсэ охсоот сүүрэн тахсарбыт. Оскуолабыт икки этээстээх мас дьиэ былыргылыы бөҕө-таҕа улахан кирилиэстээҕэ, киэҥ да киэҥ кылаастардааҕа, ааннара ынырык ыйааһыннаахтарын, ыараханнарын өйдүүбүн. Хабыс-хараҥа оскуолаҕа кэллибит дии санаабыппыт, саала түгэҕэр уот умайар этэ. Кимнээх эрэ биһиги иннибитинэ кэлбиттэр, улахан кылаастар бааллар быһыылаах дии санаатыбыт. Баайсардыы сүүрэн саккыраһан тиийдибит. Арай көрбүппүт, саала иһигэр ким да суох, уу чумпу. Биһиги куттанан тохтуу түстүбүт, бэйэ-бэйэбитин көрүстүбүт, соһуйдубут. Бары туохтан эрэ куттаммыт курдукпут. Ол туран уҥа кылаас диэки көрбүппүт доҕоор, аны кэнниттэн күп-күөх дьүһүннээх, хараҕын маҥанынан көрбүт сирэй дуу, туох эрэ биһигини одуулуу турар эбит. Бары хаһытаспыппытынан төттөрү киирэр ааммытыгар сүүрдүбүт. Үтүрүйсүү бөҕөтө. Ким эрэ охтон хаһыытаата, хаһыы-ыһыы, киһи куйахата күүрэр алдьархайа буолла. Дьэ, таһырдьа тахсан кирилиэскэ кэлэн тохтоон уоскуйдубут, бары баарбыт дуу диэн көрдүбүт, иһиттибит. Ол туран ким тугу көрбүтүн ыйыталастыбыт, ким эрэ кырдьык ол сирэйи көрбүт, ким эрэ оҕолор хаһытаабыттарыгар тэҥҥэ сүүрсүбүт да баар буолла. Онтон аны бары тутуспутунан төттөрү оскуолаҕа киирдибит. Баҕар, оҕолор соруйан куттаабыттара буолуо, остуорас Дуунньа сылдьара буолуо диэн. Оскуола уотун холбоон кылаастары көрүтэлээтибит, Дуунньаны хаһытаан ыҥыра сатаатыбыт. Уу чумпу. Куттаммыппыт өссө күүһүрдэ, интэринээппитигэр тахсыах диэн буолла. Кэлин улаатан баран биирдэ эмиэ ол түгэни санааччыбыт. Билиҥҥээҥҥи диэри тугу көрбүппүтүн сатаан быһаарбатыбыт, ол эргэ оскуолабыт үлэлиир, ким да абааһыны, үөрү, күөх сирэйи көрдүм диирин истэ иликпит. Хараҥа хос, кистэлэҥим, Алена диэн сурутааччыбыт ыыппыта. Бу түгэни хаһан да, кимиэхэ да кэпсээбэтэҕим. Ол кэмҥэ бэйэм да итэҕэйбэт этим. Сибиэннээх, абааһылаах сахалыы кэпсээннэртэн олус куттанарым, биир өттүнэн учуонай буолан итэҕэйбэтим чуолкай. Ол эрээри чэ айбыт таҥара бэйэтэ билэр. Үлэбин, үөрэхпин суруйаары, кыратык сынньанаары уоппуска ыллым. Уоппускам быыһыгар чинчийэр үлэбин суруйар былааннааҕым. Ол курдук атын сиргэ көттүм. Бэйэм көҥүллүк сылдьаары, чэпчэки сыанаҕа хос уһуллум. Олус чэпчэки буолан, бэрт, харчыбын харыстаатым диэн испэр үөрэ саныыбын. Ыраахтан хайалар көстөллөр, истиэп кэрэ айылҕалаах хартыына курдук көстүүлээҕэ. Хата маннык кэрэ айылҕаҕа киһи иэйиитэ уһуктар эбит. Түүн да, күнүс да буоллун үлэлээтим. Саатар ардахтаах кэмҥэ түбэспиппин таһырдьа соччо-бачча быкпатым. Биир нэдиэлэ иэйиибэр киирэн хаалан түүл-бит курдук сырыттым. Ол тухары ардах тохтообокко түһэр. Сынньаммакка, сүгүн утуйбакка, тиэкис бэчээттээн хараҕым ыарыйда. Ачыкыбын остуолга уураат, дьыбааҥҥа налыйан олордум. Ардах түһэрин көрө сытан, санаабар баттатан, нухарыйан киирэн бардым. Арай түүлүм быһынан көрдөхпүнэ, уһун, сырдык халадаай былаачыйалаах кыыс киирэн кэлээт, олоппоско олорунан кэбистэ уонна тугу эрэ суруйан киирэн барда. Мин соһуйан, тура сатыыбын да этим-сииним хамсаабат, хаһытыы сатыыбын да саҥам тахсыбат. Кыыс хара хойуу баттахтаах, сырдык мөссүөннээх. Эмискэ туохтан эрэ хомойон, ытаан барда. Сурук суруйа сатыыр, онтон кумааҕытын кумалаат, тиэрэ түһээт, олоппоһун биэтэҥнэтэн киирэн барда. Барыта илэ курдук, ардах эмиэ түһэрин курдук түһэ турар. Мин куттаммыт санаам ааспат, этим-сииним баата курдук, саҥа таһаара сатыыбын даҕаны, ут курдук ыйылыыбын эрэ. Аны кыыс саҥа таһааран ытаата, онтон тыастаахтык хааман тахсан баран хаалла. Эмискэ хаһытаан аҕай туран кэллим. Били кумаламмыт кумааҕы хата суох. Олоппос биэтэҥнии турар. Этим-хааным тымныйаат, таһырдьа ыстанным. Аһара үлэлээн иирдим дуу дии саныы таһырдьа син өр турдум. Ардах курулаччы түһэр, ибили сытыйдым. Ыксаан ыалбын тоҥсуйдум. Аан аһыллыбыта нууччалар. Соһуйдулар аҕай дьиэлэригэр киллэрдилэр. Чээй иһэ олорон туох буолбутун кэпсээн биэрдим. Иирбит диэхтэрэ диэн түүлбэр диэн саҕалаан кэпсээбитим. Ону нуучча оҕонньоро бу дьиэ былыргы, устуоруйаҕа сурулларынан итии хоско соҕотох кыыстаах сэниэ ыал олорбут. Кыыстара таптыыр уолун кытта этиһэн, иирсэн, дьиэтиттэн ханна эрэ күрээбит, ол кэннэ булбатахтар үһү. Арааһа, өрүскэ ыстаннаҕа буолуо, диэн кэпсээтэ. Ити кэннэ соҕотох тахсар санаам суох этэ. Оҕонньору кытта хоспор тахсыбыппыт, малбын хомунаат тута чэпчэки сыаналаах биир миэстэлээх хостелга көспүтүм. Киһи арааска да түбэһэр, ким эмэ баҕар мин курдук иччилээх түүлү көрбүтэ буолаарай. Хараҥа хос, тиис суола, дьиҥнээх олохтон. Ааптар Уйбаан Удун. Күһүҥҥү борук-сорук этэ. Дьиэ иһэ улам хараҥаран барбыта. Соруйан уоту аспакка остуол тула чээйдии олорбуппут. Тыаттан куоракка кууруска үөрэнэ кэлбит отуччалаах дьахтар баара. 1990 сыллаахха этэ, диэт кини номоҕон хараҕа өссө ордук номоорбукка дылы буолбута. Үөһэ тыынан ылбыта уонна кэпсээнин саҕалаабыта. Кэргэмминиин холбоһоот да сотору билигин олорор бөһүөлэкпэр, улуус киинигэр, иччитэх турар эргэ дьиэҕэ көспүппүт. Үгүс ыал курдук киэһэ сытарбытыгар ааммытын хатанар этибит. Ол үрдүнэн хоско сытан иһиттэхпитинэ, куукунабытыгар ким эрэ илэ хаамарга, иһити-хомуоһу хомуйарга дылы тыаһыыра. Сибиэннээх эбит диэн сэрэйбитим. Аны харахпар көстөн, хоспор киирэн кэлиэ диэн олус салларым. Сотору эһээхэйдэммиппит. Киниэхэ аралдьыйан тыаска оччо кыһаммат буолан барбытым. Оттон биирдэ, түүн үөһэ туох эрэ имнэммитин курдук уһуктан кэлбитим. Арай көрө биэрбитим доҕоор, оҕом аттыгар кумааҕы курдук маҥан сирэйдээх, кып-кыһыл харахтаах дьахтар миигин көрө сытар. Хайдах турбуппун билбэппин. Биирдэ өйдөөбүтүм, «Бар, киэр буол, бу мин оҕом!» диэн сарылаабытынан хайдах да буолуохпун билбэккэ, били дьахтар баттаҕар түһүөх курдук сарайбытынан ыстанан эрдэхпинэ, кэргэним миигин кууһан ылла. Хайдах буоллун, хайдах? бэйэтигэр ыга тарта. Абааһы, абааһы, бу сытар, орон диэки төлө көтө сатыыбын. Ол быыһыгар дьахтары үүрэн хаһыытыыбын. Киэр буол, киэр! Тугу этэҕин, суох ээ, туох да суох. Бу көрбөккүн дуо, дьахтар сытар дии, абааһы, кып-кыһыл харахтаах, кумааҕы маҥан. Наһаа ынырык, мин ол курдук өр баҕайы сарылаабытым. Кэргэним суох ээ, суох дии сылдьыбыта. Баҕар уоскуйдун диэн көрбөтөх буолбута да буолуо. Ол былаһын тухары били дьахтар кып-кыһылынан көрөн баран сытта ээ. Онтон эмискэ сүтэн хаалбыта. Мин онтон олус уолуйбутум, дууһам уйуһуйбута. Кэргэммин ханна да ыытыахпын баҕарбат буолбутум. Дьиэҕэ кинитэ суох хаалыахпын, оҕобун хоско соҕотох сытыарыахпын олус куттанар буолбутум. Санаабар туох эрэ кэлиэх курдуга. Билиҥҥэ диэри ол түүнү умна сатыыбын, түлкэтийдим, түөһээтим ини диэн аралдьытынан көрөбүн да туһа суох. Кумааҕы маҥан сирэйдээх дьахтар кып-кыһылынан көрө сытара харахпар мэлдьи бу баар. Ол түүн кэнниттэн кэргэним балтараа ыйынан оһоллонон өлөн хаалбыта. Мин да үөрэн хаалбытым. Дьон саҥатын, тыаһы-ууһу куу-хаа курдук истэрим. Дойдубуттан аймахтарым кэлэн аралдьыта сатаабыттара да, син биир этим. Кинилэр барбыттарын кэннэ да түҥ-таҥ сылдьыбытым. Арай биирдэ хоспор олордохпуна кэннибэр атах тыаһа хааман көхсүбэр кэлбитэ. Кэтэхпэр киһи тыына биллибитэ, эргиллэн көрүөхпүн этим тарпыта. Куттанан иһиллээн хамсаабакка олорбутум. Хайа, билбэтиҥ дуу? диэн кэргэним саҥата иһилиннэ уонна санныбар илиилэр тайаннылар. Соһуйан ах баран хааллым. Оҕобун көрө кэллим ээ, кырдьыктаммаккын дуу, оччоҕо бэлиэ хаалларыам, диэтэ. Хайаары гыннаҕай, санаа элэс гынан ааста. Ол икки ардыгар хаҥас илиим былчыҥын ытырда. Мин көрүмээри куттанан уҥа диэки хайыстым. Наһаа ыарыйда, нэһиилэ тулуйдум. Хаһытыы ыстым. Атах тыаһа миигиттэн тэйэн антах барда, куукунаҕа тиийдэ. Хайа наһаа үчүгэй ас баар эбит дии, эмиэ кэргэним саҥата иһилиннэ. Мин баахыла астаан остуолга хаалларбыт этим, ону ыстыыр курдук хачырҕатта. Ол кэмҥэ мин дьэ эргиллэн хос аанын быыһынан көрдүм, кэргэним ойоҕоһунан турар. Көмүллүбүт көстүүмүнэн сылдьар. Устар курдук хааман таһырдьа тахсар, аан диэки баран иһэн сүтэн хаалла. Устар курдук хааман таһырдьа тахсан, аан диэки баран иһэн сүтэн хаалла. Түүл дуу, илэ дуу диэн бэйэбин кымаахтаан көрбүтүм. Ээ, арба ытырда этэ дии, өйдөөн былчыҥмын арыйан көрбүтүм, тиис суола баар. Кэргэним илин биир тииһэ суох этэ, оруобуна онон тиис суола суох. Бөһүөлэккэ экстрасенс дьахтар кэлбит, дьиэ сибиэнин үүрэр үһү диэн сураҕы истибитим. Ол дьахтары булан дьиэбэр аҕалбытым. Маннык дьиэҕэ хайдах олороҕун, наһаа элбэх абааһылаах, биир улахан үөр киһи уҥуоҕун диэкиттэн иһэр. Итини истэн, этим дьар гыммыта. Өйдөнөн ыйыппытым, хайдах үөрүй, ону таҥаһын-сабын, сирэйин-хараҕын, туттардыын-хаптардыын мин кэргэммин ойуулаабыта. Кини атын сиртэн кэлэ сылдьар, мин кэргэммин билбэт дьахтар этэ. Түргэнник көһөрбөр сүбэлээбитэ. Мин тута бу дьиэттэн куттанабын, сатаан олорбоппун, уопсайга хосто биэриҥ диэн көрдөһөн-ааттаһан нэһиилэ тылбын ылыннарбытым, көһөр хоспун экстрасенска көрдөрбүтүм. Бу дьиэ иччитэ аһыныгас дьахтар эбит, уотуҥ иччитин аһатар буол, оччоҕо араҥаччылыа диэбитэ. Билиҥҥитэ куттуу илик, быдан холкутуйдум, эргэ дьиэбэр кэлин олох утуйбат буолбутум. Нуктаатарбын да, баттат да, баттат буоларым. Дьүөгэлэрим эмиэ ол дьиэҕэр кыайан утуйбат, олус куттанар, баттатар буолар этибит. Бу дьиэҕэр үчүгэйдик утуйабыт дииллэр. Хоннуох хойут биир киһи эттэ, сөпкө көспүккүн, ити дьиэҕэ олорбут ыал бастаан аҕалара, онтон утуу-субуу өлөн эстэн иһэн куотааччылар. Наһаа абааһылаах дииллэр этэ. Күһүҥҥү киэһэ өссө хараҥарбыта. Ити кэпсээни истэ олорон, остуол тула олорооччулар көхсүгэр ким эрэ турара буолаарай диэбиттии кэдэҥнэспиттэрэ, сэрэммиттии кэннилэрин эргиллэн көрбөхтөөбүттэрэ. Уол тоҕо үөр буолла, көмүү 9 хонук, 40 хонук сирдэригэр-туомнарыгар туох эрэ сыыһа оҥоһуллубута буолаарай, эбэтэр бу дьиэттэн барыҥ, сүгүн олордуо суоҕа диэн куттаата дуо? Атах тыаһа, иһит-хомуос тыаһа, кып-кыһыл харахтаах кумааҕы маҥан дьахтар, тиис суола, барыта абааһы дуо?